Dateng. Dia lagi demam tuh, Pak. Apaan? Pak Hansip dia lagi demam. Akal gue tahu. Dan macem-macem gue udah tahu semua kartu lu. Ini nekennya sama apa sama gigi lu? Lu kepal. Mana pulpennya? Apa bayar? 2 juta. 2 juta. 2 juta. Kapan? Beli apa 2 Udah juta? dua. Ini ada tulisannya nih. Nih, nih. Mari, mari. Tuh. Nih, tuh. Berapa nih? Berapa tuh? Ini saya catat ini. Untung gue tahu. Coba Ya. kalau nggak gue nggak dapat. Itu kan cuma dia aja Nah, nambahin tuh. nolnya. Tuh, saya catat nih. Dua Cuma tahun. cuma 2.000. 2.000 hanya kebisaan lo. Tapi kan bukti di sini ada. Ya dia yang Salah nih. nambahin. Ini di sini. Yang gua tahu, lo dagang udah berapa tahun, Rob? Udah 10 tahun di sini. 10 tahun dikaliin tiap hari nggak bakalan ada jumlahnya 2 juta. Emang ini masa 2 juta? Di mana sih ada belanja 2 juta? Ya memang segini nggak seberapa, Bapak, Pak ya. Bapak Hansip yang terhormat. Bagus, bagus. Terus sampai nanti lu nggak boleh lah panggil gua. Harus Ya, Bang. begini Bapak Hansip, Bapak. Saya minta pertimbangkan. Kalau umpamanya kelapa aja sama ini sehari berarti Pak Hansip. Ditimbang dong. Lu kira gua tukang kelapa? Apa gua yang nimbang? Yang penting ini tukang dagang. Lu harus bijaksana dong. Ini kan 100. Ini 200, ini 200, ini 500 kan Paling 200 makan sekarang. Satu jam. Paling makan orang miskin paling tinggi 1.000. Kali sebulan 30.000. Kali setahun 360.000. Kali dua 720.000. Lu rentennya banyak amat lo ber 2 juta. Kan ini kan dari sana 500. Kalau 5 hari untungnya udah berapa? Ya kan kalau 5 hari ini kan Yan. enggak. Ini gua kemari bukan ngurusin lu. Apa ini? Itu urusan lu mau utang lu apa urusan lu? Masa gua yang ngurusin? Bener juga lu Rob, masa Pak Hansip. Gua telat nih ke kantor. Ya ini nih. Gak bayar udah sana sini. Buku gua mana? Buku apa? Udah, gua pergi dah. Buku catatan gua. Catatan apa? Rumput situ. Lu masih bercanda aja. Bercanda bagaimana buku catatan gua masa? Ro, Ro, Gue makan apa, Ro? Ro. Ya Allah, gua nggak makan nih hari Ro. Ro, Ro. Gua lagi nangis ah. Ro. Bang, Udahnya miskin. Udah nggak usah nangis deh, Bang. Jangan nangis, kuburan pikirin udah begini. Ingat, tanda tangan lu sekarang. Ntar malam harus ronda. Nggak datang, Dia lagi demam tuh, Pak. apaan? Pak Hansip dia lagi demam. Akal gue tahu. Dan macem-macem gue udah tahu semua kartu lu. Ini nekennya sama apa sama gigi lu? Lu kepal. Mana pulpennya? Bikin miskin ada digedein. Duit banyakin dong. Nih. Bau lu yang nggak mandi. Yang bawa siapa, Li? Yang bau lu apa gua sih? Enak aja. Oh, gua nggak apa-apa. Berapa? Gimana? Baru jadi Hansip aja. Gimana nekennya? Nih, di jidat gua. Oh, di jidat lu. Wah, lu sih parah bodohnya lu dah. Parah lu dah. Ini yang neken siapa? Laki ayah aja apa Maye? Ya kalau misalnya laki lu gak ada waktu, lu ronda nggak apa-apa. Biar gua mati dia nggak perlu ronda. Sini dikutakan, sini dikutakan. Saat misalnya lu sakitnya nanti parah kan bini lu nggak apa-apa. Ya nanti sono kan kerja namanya sama gua ronda bareng-bareng begitu. Masa gua ronda sama lu Nggak sih? apa-apa, itu kerjasama yang bagus kok. Antara bini dengan suami harus saling tolong menolong, saling bantu membantu. Itu yang namanya kerjasama yang baik. Ya kan sama laki lu ya kan? Sama lu apaan? Nggak apa-apa. Ayo cepetan. Kalau lu melongo kayak asbak. Ayo, mau pergi. Jangan. Amat sih dia. Maafin saya kalau umpamanya saya salah kate. Maklum orang nggak punya emang begini nasibnya. Gua supaya gua kesian, gak tahu gua bagi duit nih. Nggak ada duitnya, gua aja belum gajian. Mari itu buku gua. Buku gua. Kirim salam sama temen-temennya. Alah, nggak perlu. Nih, Ya kok sama gua enggak? nggak usah. Nasib ya, Kenapa dia jadi begitu, Bang? nasib kita. Abang sih. Dulu waktu kita punya pada dihormatin sama orang. Ya udah, biarin aja ntar juga menghormatin kita lagi lah. Baru Hansip aja. Tapi kayak ini jual lagi. Bener-bener lu, bener-bener lu. Apalagi, Pak? Baterai gua di mana? Sengaja nih gue tahu supaya gue lupa, lu mau jual baterai gua. Enggak, kalau umpamanya baterai abang kurang nyala, saya mau bantuin itu, isiin. Alasan. Jualan lu berlipat ganda. Berlipat ganda emang lu mau jual kan laku buat 5 liter beli beras. Permisi, assalamualaikum. Udah, sekarang lu panggil dulu lu. Cepetan. Ini kita ngomong Pak Hansip soal bapak mah gampang. Itu maafin tuh saya kelupaan tuh. Gak apa-apa, gua orang yang beriman. Setiap orang yang beriman tidak pernah marah. Oh. Tidak pernah sirik, tidak pernah dengki. Jadi menerima apa adanya. Tapi besok-besok nggak usah pakai ini. Iya. Cari aja besi gede. Emang ketawa aja lu lupa? Enggak. Jangan tawa depan gua, antara muka lu sama muka gua tidak seimbang lagi. Saya percaya bapak nih, abang nih atau bapak jadi Hansip bener-bener begigi, bener-bener. Lu salah ngomong tuh. Itu apa nih? Iya, Bu. Begini. Lu kata begitu gua kaget. Begini. Begini, perlunya apa Dirman? Iya, cepetan. Cepetan, jangan aku bawa. Ada tamu. Ada apa, Rin? Ini nih. Enak lawang sih pada ribut lain sih. Kenapa sih siang-siang? Selamat aja. Waduh. Bapak mau lagi kemana? santai nih. Mau kondangan apa nih? Biasa, ini biasa. Oh, Bapak baru pulang. Dari kantor? Enggak, dari Afrika baru saja. Afrika Selatan. Afrika Selatan. Afrika mana sih? Afrika, kalau Afrika dari Pondok Gede mudik sedikit. Oh, Taman Mini itu mah. Iya, deket itu, deket Pondok Ranggon. Oh, itu mah Cipayung, tolong. Itu, Saya juga. sebelah kirinya Indramayu. Oh, saya tahu deket Tegal. Masa Afrika saja nggak tahu? Maklum lah. Kebetulan hari ini banyak borongan roda traktor. Oh, bagi-bagi dong kalau ada obyekan. Ada apa ini, urusan apa? Ini biasa. Apa itu? Apanya? Surat ronda gua kanyut nggak tadi tuh? Hilang kemana? Ya, bukan hilang kemana. Maksudnya begini, juragan datang kemari kalau ada waktu, silakan. Untung. Surat ronda. Lah, puntung rokok dikasih dundungan gua. Surat apa itu? Surat apa itu? Oh, ini. Maklum banyak pikiran juragan. Jadi segala sesuatu itu saya mempertimbangkan apa yang akan terjadi. Wah, jangan banyak pikiran, nanti kamu stres. Sutris sama Dian. Yang kepalanya suka mumet sebelah itu loh. Oh, Apa itu? Pingsan. Pingsan. Stres. Oh, stres. Step. Setip, setip. Ini apa ini? Ini Coba Rin, pegang. surat ronda. Alah, masa? Gimana hukumnya orang kaya disuruh jaga malam sih? Maksudnya bukan hukum, tapi kita kan akur antara warga dengan warga itu ada bagusnya, antara si miskin dengan si kaya. Juga kalau ada bisa juragan ada waktu. Rasanya saya nanti malam nggak sempat nih. Kebetulan ada pertandingan bola. Yang main siapa? Wow, di televisi ini yang main kebetulan Irak lawan Amerika. Ampun, Irak, Irak. Irak. Irak bisa main bola. Bola.